vicino te lo metto. Ah, sodo! Ammazzate! Ah, te lo metto! Dimmi una cosa, ma la lettera l'hai consegnata, l'hai consegnata? C'è risposta, te lo metto, te lo metto! Certo che l'ho consegnato! Eh, E la risposta ci sarà, ci sarà! Ci sarà? E quando ci sarà? Quando? Come sta buona Maria De Filippo! Maria De Filippo! Ma che sei posto Maria De Filippo, scusa! Ma non si scemo, Eh, eh! non c'è Maria! Quello ha detto che ti manda a chiamare a c'è posta per te! A me? C'è posto per te? Ma che non si fa perché non state morto, non si faccio un po'! Io c'è posto per te! O dichiaro annanzi, annanzi a tutto il mondo, dichiaro! Annanzi a tutto il Ma mondo! la dichiarò! Ma la dichiarò, mi dice! Quello che sta scritto in da lettera, ti dichiaro! È giusto! Eh, ma Pazziano, pazziano, a chi come gusta! Ma dimmi una cosa, mio caro, come detto che ti chiamavo? Sempre anonimo! Allora, Anonimo! Eh, o so! No, ma lo capirà. Digli, mi raccomando che io ritornerò. Sì, io ritornerò.